Yawng ngwi pyaw simsa nga u ga. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, shada e, tsawra myit kawp wa nga ai ahkying ten ladaw mung rai wa nga sai ngu lam hpe e, anhte makau grup yin hta yu wa shaloi, chye na lu ga ai re. Hpa majaw ndai hku lu tsun a ta ngu shaloi e, Karai Kasang gaw anhte Hkristan asak hkrung lam hta e byin shangun mayu ai lam ni, Karai Kasang a yaw shada ai lam ni, anhte a ntsa hta e law law nga re. Rai timung, hpa majaw wa dai ni anhte shada e tsawra myit kawp wa ta? Shada da e hkungga la ra hkat ai lam anhte hta e hpa majaw n nga wa a ta? Dai ni tsawra ai nu wa ni myit yu na matu re. Dai majaw, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 10 hta e, anhte hpunau ni shada tsawra myit dai hta e grau nna gaw, shada da hkungga la ra hkat let e, shada da e shagrau sha-a hkat ai lam mung grai ahkyak ai, ngu lam hpe e, Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 10 hta e yu wa shaloi, mung mada lu ai. Karai Kasang a mungga gaw ning nga tsun ai, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu, hkungga la ra ai hta shada da shagrau hkat mu. Mungga gaw asan sha re. Tsawra ai hta e shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Rai gaw, dai ni anhte myit yu na matu gaw, anhte Hkristan asak hkrun lam hta e, anhte tinang hkum hte maren, anhte hpunau, anhte a dinghku nta masha ni hpe, anhte hte seng ai kashu kasha matu mara ni hte, anhte hte seng ai jinghku jingyu ni hpe, anhte lu tsawra sai kun? Matut nna e hpa baw tsun a ta? Shada da shagrau sha-a hkat ai lam, dai hta e shada da e hkungga la ra hkat ai lam, dai ni nang hta ngai hta e rawng sai kun? Ndai lam gaw grai ahkyak ai re. Anhte dinghku kata hta e yu wa shaloi e, dai ni asan sha sakse hkam ga nga yang, nye a dinghku kata hta e mung, tinang a madu jan hpe, tinang a madu wa hpe e, respect ngu ai, hkungga la ra, shagrau sha-a hkat ai lam, grai ahkyak ai ngu lam hpe e, mung mada lu ai. Nye a madu jan hpe e kalang lang shagrau sha-a ai lam ni mung nga ai re. Rai gaw, lama ma galaw dat ai awng dang ai mi rai rai, hkrat sum mat ai mi rai rai, tinang a ningrum ningtau jan wa hpe e, hpa baw tsun ya ra tang, myit n-gun shagrau sha-a ai lam hpe e, dai ni anhte galaw ra, jaw ra ri. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a asak hkrung ai lam hta, tinang a hkum hte maren, manang wa hpe mung shagrau sha-a hkat dat e, manang wa hpe mung tsawra myit madun chye lu ai kanu kawa ni tai na matu grai ahkyak ai re. Dai majaw gaw, dinghta mungkan ga byin ra ntsa kaw e asak hkrung nga daw laman hta e, anhte gaw galoi mung hkau jap nga na ni re, galoi mung anhte mu taw nga na ni re. Dai majaw, tinang a dinghku kata, tinang a kashu kasha matu mara ni, tinang a, tinang hte seng ai jinghku jingyu amyu paw pa ru sai, tinang a nawku hpung kata, hpung sha ni hte e kanawn masum ai lam hta mung, dai ni anhte tinang a hkum hte maren tsawra myit madun hkat let e, Karai Kasang a ra sharawng awng tsaw ai lam, shada da hkungga la ra nna, shada da e tsawra myit madun hkat let nna, shada da e shagrau sha-a hkat let nna, dinghta mungkan byin ra ntsa kaw e asak hkrung sa wa ga, Hkristu a sakse kumla mungkan a jum, dai ni anhte tai sa wa ga, ngu nna hkrung ai mungga kadun mi hte n-gun jaw ai hku re. Na la sai nu wa ni yawng a ntsa hta e Karai Kasang shaman ya u ga.